kids, how are you? I hope that you will be fine and happy. Today we will read this chapter 10, sound of double L and double S. Okay, let us start now this chapter. चलिए अब किड्स हमें क्या करना है, इन पिक्चर्स को आइडेंटिफाई करना है और रीड आउट करना है. ओके चलिए पढ़ते हैं अब इनको. BALL bar, WELL well. Next है HILL hill. Next WALL wall. And next BELL bell. Next है BULL bull. आगे है PRESS press. उसी तरह DRESS dress. And next GRAFF grass. Next है CROSS cross. Next है GLASS glass. And next is COMPASS compass. Okay. Now kids, this chapter will be completed. Okay. Now we do the exercise. Okay. Hit the start now. This exercise. Look at the pictures and write double L or double S to complete the given incomplete words. Okay. चलिए यहाँ पर किड्स क्या है, बॉल BALL. नेक्स्ट है फॉल FALL. नेक्स्ट क्या है, बुल BULL. चलिए आगे है ROLL रोल. रोल के बाद है LENESS miss. ओके. नेक्स्ट है KISS kiss. फिर है PISS press. और उसके बाद है BELL bell. YESS yes. Next है HISS hiss. Okay. Now kids, this exercise will be completed. I hope that you will be understood well. Thank you. Have a nice day.